Pab qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg nyiam qaib dib qaib cuab sawv daws na. Tau ntev loo no na, kuv tsis tau los thaij qaib rau peb saib lawm. Lub caij no ces kuv tsis khoom kiag thiab na, kuv tsis khoom kiag thiab ces tsis tau los thaij qaib rau peb cov phooj ywg sawv daws uas saib li no. Tag kis no kuv yog xyeej sij hawm me ntsis ces kuv los muab kuv ob tug qaib no tsom me ntsis peb saib ua kev lom zem na. Tus tod yog txuam ib na, tus tom ntej tod na, tus lau tw ntev tod yog txuam ib na. Tus tod mas tw ntev zoo nkauj heev tus tod no. Qaib tw ntev ces kuj tsuas kawg no thiab xwb na. Muab ntev dhau no los kuj ho tsis zoo thiab na, muab ntev dhau suab yig hauv av los kuj ho tsis zoo thiab. Qaib ntev yam kuv tus, tw ntev yam kuv tus lau txuam ib tod ces kuj yog tab tom ho haum zoo nkauj kawg na. Ho tus no yog kuv tus nyuam lau txuam ob na, tus lau dawb ntseg no na. Leej niam ces yog poj dawb ntseg na, leej niam yog poj dawb ntseg ces tus lau no, tus nyuam lau no thiaj li dawb ntseg na. Qaib ces muag tas na, kuv ces tsis tshuav qaib coob li no, tshuav ob tug no xwb, tshuav ob tug no kuv thiaj tseg xwb. Tshuav ob tug no thiab uas tshuav ib tug lau qaib dib laus zoo nkauj tsawv thiab, tus lau qaib dib laus kuv muab tso poj tom teb xwb na. Thiab tshuav tus nyuam lau txuam ob no thiab kuv tus lau txuam ib kuv yuav los no xwb na. Qaib ces yuav kom zoo nkauj npaum cas kuj tsis zoo na, tiam sis kuj zoo dog dig li no thiab, zoo siv tau nyog na. Qaib ces kuj zoo no thiab xwb, ho zoo tshaj no ces kuj muaj thiab na, tiam sis muaj ib co ces zoo tshaj no ces nws qus heev na. Nws qus heev lawm nws tsis tshua zoo dib na, cov zoo nkauj ko ces ib co ces zoo saib xwb na, zoo saib xwb tsis tshua zoo dib na. Ho kuv ob tug no ces dib tau heev na, kuv ob tug no ces dib tso siab qhuav na. Tus lau tom ib tom no mas tej zaum yuav tsis tshua uas qua heev na, no khaub kuj yuav qua thiab tiam sis yuav qua yav sawv ntxov li no xwb, ho lig ces yuav tsis tshua qua lawm na. Ho tus nyuam lau no ces yog ua zoo tu kom txhob muab nws ua qaib los ncaws nws swb los mas ntxim tus no yuav zoo dib heev na. Tus no ces nyuag kwv twb coj mus sim tuaj no na, tiam sis nyuag kwv tsis paub cuab tsig, muab cuab tsig tsis zoo, qaib tuaj hla hla los zoo tsis tau qaib no na. Ib yam nws muab cuab nrug deb deb na, muab cuab nrug deb deb ces qaib tuaj chaws kis ces nws zoo tsis zoo na thiab nws tsis zoo. Nws muab cuab nrug deb deb ces qaib tau heev chaws laib hauv kis na. Ho yog piv txwv li tias yog cuab tuaj li ntawd yog yus mus cuab ces tej zaum yuav tau na, yuav tau tus quas thiab, tab sis tus no ces kuv tsis nqa los na, tus no ces kuv tsis nqa los ces nyuag kwv nqa xwb ces nyuag kwv nqa mus sim zog puav no tuaj thiab no na. Tuaj ob tug thiab no, ib tug mas tuaj tsis ncaj tsig, ho ib tug mas yeej tuaj ncaj tsig cas ntag na, yog cuab ib phob xwb thiab ntag na, tab sis tuaj ncaj tsig kawg ces yog muab cov voj tso nrug deb deb es tuaj tsis zoo no na, tuaj zoo tsis tau tus lau qaib qus ntawd no ces rov qab no na. Qua them kawg thiab, tus nyuam lau dawb ntseg no, lub suab qua ces nyias muaj nyias siab nyiam na, tsis paub yog uas ib co lawv puas nyiam cov qaib qua li no na, ho kuv ces qua li no los kuj tau na, tau siv tau nyog na. Tsuas yog dib qus tuaj thiab tsuas yog tus qaib zoo zoo nkauj tsawv yus nyiam xwb ces tau thiab na. Yog kom qua zoo npaum cas kuj qua tsis tau zoo pes tsawg thiab na. Kuj tsis tau yog lub suab qua zoo thib ib hlo thiab na, tab sis mas nyob no kuj tau nyog thiab no qaib. Qaib kuj tsuas qua tau zoo li no thiab xwb. Ho ib ntus no ces tsis xyeej no ces pheej mus rau ub rau no mus liaj teb li ntawd xwb, thiaj pheej tsis khoom thiaj li tsis tau los thaij qaib rau peb saib li na. Ces tag kis no xyeej sij hawm me ntsis ces los muab kuv ob tug qaib no tso tsom rau peb sawv daws tau saib. Ces lom zem na, tau ib ntus no ces tsis khoom mus xauj qaib, tsis khoom mus thaij yus li qaib, lawv tej los yus kuj tsis khoom mus xauj, ho yus li ko yus twb tsis tshua khoom xauj na. Tseem muab khi cia muab kaw cia pub li ntawd xwb, yeej tsis tshua khoom los kov tsis tshua khoom los saib li ntawd. Pheej hauj lwm ntau li thiab ces pheej tsis khoom los kov tsis khoom dib qaib teg li na. Tau ib ntus no tsis tau dib qaib li na, tau muaj ib ob hlis no yeej tsis laib dib qaib li lawm ces niaj hnub mus hauj lwm rau ub rau no xwb. ces yeej tsis khoom los thaj qaib rau peb saib, tsis khoom los dib qaib kov qaib li. Tau ib ntus no tsis khoom kov qaib, kuv tau los txog ib tom no twb uas tsis tshua seej pes tsawg na. Tiam sis kuv uas muab tso poj thiab kuv thiaj li tsis nqa thiab. Tso poj tau muaj li ib hlis no thiab thiaj tsis nqa thiab. Ces nyuam qhuav muab khi tau muaj li ob hnub peb hnub no xwb kuj uas rov qab qua qua na. Yus muab nqa mus tom tej kuj rov qab qua qua, ho nqa mus siam khaub tej kuj qua qua na. Kuj qua rhe rhe thiab. Ces tau ntawm no thaj qaib peb saib ces lam muab kuv ob tug qaib no tso peb saib me ntsis no na. Tus nyuam lau dawb ntseg me no kuj tsis ntshai tus lau tom no kiag thiab na, kuj tsis ntshai tus lau txom ib tom no kiag thiab na. Tus lau txom ib no mas kuj tsis me thiab, kuj loj tsawv thiab na, koj muab nyem kiag kuj loj tsawv thiab na. Ces lam thaij peb saib me ntsis no na. Qaib ces yuav kom zoo npaum cas kuj tsis zoo, kuj zoo dog dig li no. Ces lam muab thaij me ntsis rau peb saib, ob tug no ces hais txog tso, hais txog muag ces xyov yuav tsis tso lawm thiab na, ob tug no feem ntau yuav tsis tso lawm. Ces ob tug no ua noob thiab tau dib zog puav tau saib li ntawd xwb. Tsis paub cov kwv tij phooj ywg sawv daws zoo cas na, peb cov nyiam qaib no, ho kuv nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam qaib ces txawm muag thiab los kuv yeej uas tseg tej tus na, kuv ntseg tej tus zoo tsawv zoo tsawv li no ces kuv yeej tsis tshua xav tso na. Cia nws nyob nws tau nrog poj nws tau saib, tau qua muag, tej thaum xyeej nws ho mus dib zog puav li ntawd xwb na. Tus nyuam lau dawb ntseg no pob ntseg dawb loj tiag, dawb npaum nkaus cov quav qab teb ntawd na, pob ntseg dawb paug xwb ntawd na. Dawb cuag thav tshuaj xwb na, tiam sis tsis yog thav tshuaj na, yog dawb tiag. Los txog ib ntawm no los kuv nqa tau muaj ob hnub peb hnub no cas kuj qua heev kawg nkaus li thiab na, muab cais pom thiab ces qua them kawg li na. Lam muab tso tso peb saib me ntsis li no na. Ces thaum muaj sij hawm thiab kuv ho mus pom tej tus qaib zoo zoo no los kuv mam li ho tso tso rau peb sawv daws saib thiab na. Yog uas muaj tej tus lawv kam tso thiab muab hoom li no los ho mam li faib rau sawv daws tau coj mus dib tau coj mus tso poj li ntawd na. Ho kuv ob tug no ces feem ntau ntshe tej yuav tsis tso na, tshuav ob tug no xwb. Tshuav ob tug no ua noob li hais xwb ces tej thaum yuav uas cia nyob nws na, cia nws nyob nws tso poj na, tso uas tau saib tau qua mloog. Tej thaum yus xyeej los yus tau mus dib zog puav nws tau nqa qaib ua si tej me ntsis tej thaum lub sij hawm yus laj laj nyob ne, tau kov qaib me ntsis li ntawd na.